Ystafell Yr Ymlusgiaid, Pennod 4. Weithiau, bydd rhywbeth yn digwydd gan wneud i chi ymateb mewn rhyw ffordd arbennig, ac yna, am flynyddoedd wedyn, byddwch yn teimlo i chi wneud y peth anghywir. Dyna beth yw difaru. Teimlo'n flin na wnaethoch chi rai pethau mewn bywyd mewn ffordd wahanol. Enghraifft, wrth i mi gerdded ar hyd y traeth ambell dro, neu yn weld a bedd hen ffrind, byddaf yn cofio digwyddiad amser maith yn ôl, pan ddolwn i fod wedi mynd a ffrachrant gyda fi. Pam nad es i a ffrachrant gyda fi, rwy'n holi fy hun. Efallai y gallwn i fod wedi osgoi pa drychineb bynnag a ddigwyddodd wedyn, ond erbyn hynny mae'n rhy hwyr. Am flynyddoedd ar ôl y foment hon y mywydau'r Baudelairiaid, byddai Kraws yn meddwl am yr eiliad y sylweddolodd a'i chwiorydd mae Iarll Olaf o Ystafell mewn gwirionedd, a byddai'n difaru enaid na weiddodd ar yr y tacsi i aros. Stop! Dyna ddylai ei fod wedi weiddi. Ewch ar dyn ofnadwy yma yn ôl gyda chi. Ond yn ofer, wrth gwrs. Roedd hi'n rhy hwyr. Mae'r pethau rydym yn ei difaru ymysg y pethau mwyaf anodd i ni feddwl amdanynt. A dyna pam y byddai Kraws yn gorwedd ar ddi hun yn ei wely, flynyddoedd yn ddiweddarach, yn meddwl tybed a allai fod wedi achub bywyd cwnawd, petai wedi ymateb yn gynt yr eiliad honno. Ond roedd hi'n rhy hwyr. Wrth i'r amddifau rhythu ar Iarll Olaf, roedd y tacsi eisoes hanner ffordd i lawr y dreif, ac wedi ei gadael gyda'i gelyn pennaf unwaith eto. Gwenodd Olaf arnynt, yn yr un modd ag y gwennau'r erchrach fongolaidd amser cinio, bob dydd pan gai'r llygoden wen ei rhoi yn ei chaich. Efallai y gall un ohonoch chi gario fy nghes i mewn i'r tŷ, awgrymodd yn ei lais cranclwyd. Hen daeth ddrewllyd oedd hwnno ar hyd y lôn hyll na, ac rwy wedi blino'n lan. Os oes unrhyw un yn heiddi teithio ar hyd lôn chwain, chi yw hwnnw, Iarll Olaf, meddai Violet yn sarug. Wnawn ni moch helpu gyda'ch ces, achos nawn ni ddim gadael chi ddod i mewn i'r tŷ. Gwgodd Olaf ar yr amddifaid, ac yna edrychodd o'i gwmpas, fel petai'n hanner disgwyl gweld rhywun yn cuddio y tu ôl i un o'r perthi. Pwy yw Iarll Olaf, gofynnodd? Steffano ydw i. Rwy yma i gynorthwyo mawdwyn gyda'i daith arfaethedig i Beryw. Chi yw corachod sy'n cael ei cyflogi i weithio fel gweision iddo, rwy'n tybio. Nid corachod ydyn ni, meddai Kraws yn chwyrn. Plant ydyn ni, ac nid Steffano ydych chi, Iarll Olaf ydych chi. Waeth gen i os ydych chi wedi eich ail a thyfu'r bardd, yr un person erchyll ydych chi, a chewch chi ddim dod i mewn i'r tŷ. Fota, gwychiodd syni, oedd mwy na thebyg yn golygu. Dyna marn innau hefyd. Edrychodd Iarll Olaf ar bob un o'r plant yn ei tro. Ei lygaid yn loyw fel petai'n dweud jôc. Does gen i'r un syniad am beth ych chi'n sôn, ond petai chi'n iawn, ac mae'r Iarll Olaf yma o'n ni, mi fyddwn ni'n tapio eich bod chi'n blant anghwrtais iawn. A phan rwy'n meddwl bod blant yn anghwrtais, fe allai fynd yn grac iawn, yn gynddeiriog yn wir, does wyr beth nai. Dal i edrych arno, naeth y plant, wrth iddo godi freichiau tenau mewn dirmyg. Go bryn fod angen eich atgoffa chi pa mor dreisgar a chas y gallai ei fod. Yn sicr ddigon, doedd dim angen atgoffa'r plant Baudelaire o hynny. Gallai Kraws ddal i deimlo'r creisiau ar ei wyneb
ar ôl y tro pan gafodd ei daro gan Olaf, pan oedden nhw'n byw yn ei dŷ. Roedd synnu'n dal i wingo wrth gofio gael ei stwffio i gawell aderyn a'i hongian o'r tŵr. Ac nad oedd Violet wedi dioddef unrhyw drais corfforol, bu bron iddi gael ei gorfodi i briodi'r dŷ yn dieflig hwn, ac roedd hynny'n ddigon i wneud iddi godi ges oddi ar y llawr a'i wisgo'n araf at ddrws y ffrant. Coden uwch, meddai Olaf, dwi ddim am iddo gael ei wisgo fel yna. Rhuthrodd Kraws a Synnu i helpu Violet, ond hyd yn oed gyda 3 ohonyn nhw wrthi, roedd y ces yn affwysol o drwm. Roedd hi'n ddigon drwg bod Iarll Olaf wedi ail ymddangos yn ei bywydau, a hwythau'n dechrau teimlo'n ddiogel a dedwydd gyda wncw Mawd, ond roedd gorfod helpu'r dyn drwg yma i fynd â'i eiddo i'r tŷ yn gwbl atgas. Gwyddent fod Olaf reit wrth ei cwt, achos gallent glywed sawr drwg ei anadl wrth ei hysgwyddau, wrth iddynt osod y ces i lawr ar y carped o dan y llun o'r nadroedd. Diolch am ddifaid, meddai Olaf gan gael drws ar ei ôl. Fe ddywedodd Dr Mawdwyn bod na stafell yn barod amdanaf yn y llofft. Fe allai i gafio'r ces weddill y ffordd ma'n debyg. Nawr, ewch o'n ngolwg i. Fe gawn ni ddigon o amser i ddod i nabod ein gilydd yn nes ymlaen. Rydyn ni wedi dod i'ch nabod chi'n barod Iarll Olaf, meddai Violet. Mae'n amlwg nad ydych chi wedi newid dim. Na chiffau chwaith, atebodd Olaf. Mae'n amlwg dy fod ti mor styfnig ag erioed, Violet, ac roedd tithau'n dal i orfod gwisgo sbectol wirion na am dy fod yn darllen gormod Kraws, ac rwy'n gweld mae 9 bys sydd gan Synnu ar ei thraed yn lle 10. Trwt, gwychiodd Synnu, oedd mwy na thebyg yn golygu twt, mae gen i 10. Peidiwch â siarad, dwy, meddai Kraws yn fyr ei amynedd. Mae ganddi hi 10 bys fel pawb arall. Felly'n wir, meddai Olaf. Dyna ryfedd. Mae gen i gof iddi golli un o'i fysedd ei thraed mewn damwain. Sgleiniau ei lygaid yn llachar, fel petai ar ganol dweud joc. Estynodd ei law i boced ei gôt siapi, gan tynnu cyllell a llafn hir, fel cyllell torri bara allan ohoni. Yr atgof sydd gen i yw ei ddyn oedd wedi drysu cymaint wrth gael ei alw wrth yr enw anghywir drwy'r amser ollwng cyllell ar ei throed ar ddamwain gan dorri un bys i ffwrdd. Edrychodd Violet a Kraws ar Iarll Olaf ac yna ar ei chwaer fach droed noeth. Feiddiach chi ddim, meddai Kraws. Ofer trafod yr hyn feiddiwn ni neu na feiddiwn ni ei wneud, atebodd Olaf. Gadewch i ni drafod yn hytrach wrth ba enw y byddai'n cael fy adnabod tra byddwn ni yma dan yr un to. Fe nawn ni eich galw'n Steffano os ydych chi'n mynnu ei bygwth, meddai Violet. Yn fyddwn ni ddim dan yr un to yn hir. Agorodd Steffano ei geg i ddweud rhywbeth, ond dewisiodd Violet roi taw ar y sgwrs, gan droi ar ei sawdl a marcho'n dalog trwy ddrysau anferth y Ystafell Yr Ymlusgiaid. Dilynwyd hi gan ei brawd a'i chwaer. Petai chi neu fi yno, byddem wedi typio ei bod nhw'n blant dewr iawn, rwy'n siŵr, yn meiddio siarad ag Olaf fel yna. Ond pan gyrhaeddon nhw ben pellaf yr ystafell, roedd yn haws gweld ei gwir deimladau. Roedd y plant Baudelaire yn arswydo. Cuddiodd Violet ei hwyneb a'i dwylo a phwysau pen yn erbyn un o'r cewyll. Suddodd Kraws i gadair gysurus gan grynu cymaint nes bod ei draed yn taro'r llawr marmor yn rhythmig. Cyrliodd Synnu ei hun yn beler mor fach ar y llawr, fe allech fod wedi cerdded i mewn i'r ystafell heb sylwi arni. Am y rai eiliadau, ddywedodd yr un o'r tri air o'i pennau. Dim ond gwrando ar Steffano'n llusgo'i hun i fyny'r grisiau
a sŵn eu calonnau'n hunain yn pwnio yn ei chwistiau. Sut lwyddodd e i ddod o hyd i ni, gofynnodd Claus. Roedd ei lais yn swnio'n gryg. Pam mae e'n gynorthwyydd i Uncl Mawd? Beth mae e'n neud yma? Fe dyngodd e y cae afael ar y ffortiwn y Baudelairiaid, doed a ddelo, meddai Violet, gan dynnu dwylo i ffwrdd o'i hwyneb a chodi synu i'w chysuro. Dyna'r peth olaf ddywedodd e cyn ddianc. Fe ddywedodd y cae e afael ar ein ffortiwn petai hynny'r peth olaf na e. Crynau Violet drwyddi, ond aeth hi ddim ymlaen i ychwanegu ei fod hefyd wedi addo y byddai'n cael gwared a ffrant y Baudelairiaid unwaith y llwyddau i gael ei ddwylo ar yr arian. Doedd dim angen iddi atgoffa'r ddau arall o hynny. Petai e byth yn llwyddo i gipio'r arian, fe wyddai Claus, Sunny a Violet mae mater bach iddo fyddai cymryd rasal at ydfau'r tri ohonynt. Beth allwn ni ei wneud, gofynnodd Claus? Fydd Uncl Mawd ddim nôl am oriau. Fe allwn ni alw Mr Poe, awgrymodd Violet. Mi fydd e wrth ei waith yr adeg yma o'r dydd, rwy'n gwybod, ond efallai y gallai adael y banc mewn argyfwng. Fydde fe ddim yn ein credu, meddwl Claus. Wyt ti'n cofio'r tro o'r blaen pan geisio ni ei rybuddio am Iarll Olaf? Fe gymerodd gymaint o amser cyn ein credu ni, roedd hi bron yn rhy hwyr. Rwy'n meddwl y dylen ni geisio rhedeg bant. Os awn ni'n syth bin, fe allwn ni gyrraedd yr awsaf mewn pryd i ddal treni rhywle ymhell bell i ffwrdd. Ceisiodd Violet ddychmygu'r tri ohonynt yn cerdded ar hyd lôn chwain ar eu pennau hunain, o dan yr hen goed a falau a sawr sur y rhyddigol poeth o'i cwmpas. I ble fydden ni'n mynd? Unrhyw le, atebodd Claus. Rhywle ymhell i ffwrdd, mor bell i ffwrdd fel bod dim peryg i Iarll Olaf dod o hyd i ni. Fe allan ni newid ein henwau rhag i neb ein nabod ni. Does dim arian da ni, nododd Violet. Siwt fydden ni'n byw? Allan ni gael gwaith, atebodd Claus. Fi mewn llyfrgell efallai, ti mewn ffatri. Mae Sunny'n rhy ifanc i gael gwaith mwy na thebyg, ond ymhen rhai blynyddoedd. Aeth y tri'n fyd am foment. Ceisiodd pob un feddwl amdanynt yn byw ar eu pennau hunain, heb Uncl Mawd na neb. Byddai'n fywyd unig iawn yn gweithio ac edrych ar ôl ei hunain. Parhaodd y tawelwch trist am rai munudau eto, gyda'r tri'n meddwl am yr un peth. Dyna dda fyddai hi arnyn nhw tasau rhieni heb gael ei lladd yn y tân, a phetai ei bywydau heb gael ei troi wyneb i weired. Allwn ni ddim mynd, meddai Violet o'r diwedd. Mae Iarll Olaf wedi dod o hyd i ni unwaith, ac rwy'n siŵr y bydde fe'n dod o hyd i ni eto, waith pa mor bell i ffwrdd y bydden ni'n mynd. A ble mae ei holl ffrindiau? Synwn ni fawr nad ydyn nhw o gwmpas y lle y munud ma yn cadw llygad arno ni. Aeth Claus yn oer drosto. Doedd e heb feddwl amdanyn nhw. Yn ogystal â chynllwynio pob math o ddrygioni mwyn bachu'r ffortiwn oedd i ddod i'r plant amddifaid, roedd Olaf hefyd yn arweinydd criw theatr arswydus. Cyd-actorion oedd yn barod i'w helpu gyda'i ddrygioni. Ciwed y fach oedden nhw, gyda phob un yn waeth na'r nesaf. Roedd yna ddyn moel a chanfod drwy'n hir oedd wastad yn gwisgo cwrgyn du. Dwy wraig a ffowdr gwyn ar eu hwynebau, fel petai nhw'n ysbrydion, person mor anferth a dilyn fedrwch chi ddim dweud ai dyn neu fenyw oedd e, ac yna roedd yna hefyd ddyn maen gyda dau fachyn yn lle dwylo. Roedd Violet yn llygad ei lle. Gallai unrhyw un o'r rhain fod yn loitran o gwmpas tu Uncl Mawd, yn barod i'w cipio petai nhw'n ceisio dianc. Aros i Uncl Mawd ddod yn ôl yw'r peth gorau, meddai Violet. Fe ddwedwn ni'r gwir wrtho, ac rwy'n siŵr y bydd ein credu.
Os sonion ni am y tatw, mae'n siŵr o ofyn i Steffano am eglurhad o leiaf. Yn ganol Violet enw Steffano gyda'r fath atgasedd nes dangos yn glir ei dirmig tuag at ei ymdrech i esgus bod yn rhywun arall. Wyt ti'n siŵr, gofynnodd Kraws. Wedi'r cwbl, Oncl Mawd yw'r dyn sydd wedi cyflogi Steffano yn y lle cyntaf. Roedd y ffordd yr anganodd y Kraws enw Steffano yn dangos ei fod yntain cytuno a barn ei chwaer. Pwy a wyr, efallai bod Oncl Mawd a Steffano wedi cynllunio hyn gyda'i gilydd. Mwdro, gwichiodd synnu, oedd mwy na thebyg yn golygu paid â siarad dwy Kraws. Ysgwyd ei ffen naeth o Violet gan gytuno a synnu. Chwedai i fawr fod Oncl Mawd yn cynllwynio gydag Olaf. Mae e wedi bod mor garedig a ta beth, petai nhw'n rhan o gynllwyn gyda'i gilydd, fydde ddim rhaid i Olaf alw ei hun yn Steffano. Mae hynny'n wir, cytunodd Kraws, felly fe arhoswn ni am Oncl Mawd. Dyna fyddai ora, cytunodd Violet. Ach pach, meddai synnu'n ddwys, a chytunau edrychiad y ddau arall a hynny. Un o'r pethau anoddaf mewn bywyd yw aros. Mae'n ddigon anodd aros am deisen siocled a hufen pan mae peth o'r cig-eigio'n rhost y mae'n rhaid i chi ei fwyta'n gyntaf yn dal ar eich plat. Neu ddisgwyl iddi fod yn gael gaeaf a hithau'n dal yn fis Medi. Ond gwaith na hyn i gyd yw aros i'ch ewythr caredig ddod adref, tra bod dyn treisgar a barus i fyny'r grisiau, a hwn yn ysu am eich gwaed a'ch arian. Mwyn ceisio osgoi meddwl am yr aros hwn, aeth y plant ymlaen â'i gwaith, ond gymaint oedd ei gofid fel mae ychydig iawn lwyddon nhw i'w wneud. Ceisiodd Violet drwsio drws un o'r trapiau, ond roedd ei stumog yn troi ormod i ddeallu canolbwyntio. Darllen am sut i amddiffyn eich hunan rhag rhai o blanhigion pigog periw oedd Kraws, ond roedd wyneb hyll Steffano'n mynnu torri ar draws ei feddwl drwy'r amser. Aeth synnu i rafel ar rhaff roedd hi'n arfer ei chnoi, ond roedd ei danedd yn rhincio cymaint fel na allai drofi trwy ddim yn iawn. Roedd ganddi ddim awydd chwarae gyda'r wiber farol ar y naw chwaith. Drwyddi draw, roedd ymdrechion y Baudelairiaid yn Ystafell Yr Ymlusgiaid yn ofer y prynawn hwnnw. Fedryn nhw wneud fawr ddim, ond eistedd mewn tawelwch gan gwystfeinio am sŵn jeep Oncl Mawd yn gyrru i fyny'r dreif, ac unrhyw smic o sŵn a ddeuau o'r llofft. Doedd fyw iddyn nhw feddwl beth allai Steffano fod yn ei ddadbacio o'i ges. O'r diwedd, wrth i'r perthi siap seif dechrau taflu cysgydion sgleiniog hir yng ngola'r machlyd, daeth sŵn y jeep i gwiw'r tri. Roedd canŵ wedi glymu ar do cerbyd, a sedd gefn y jeep yn llwythog o bob math o stwff. Daeth Oncl Mawd i'r golwg, yn cario sawl bag siopa boliog, ac allai weld y plant trwy fyr gwydr Ystafell Yr Ymlusgiaid. Gwenodd arnynt, a gwenodd y tri yn ôl arno, ac yn yr eiliad honno, wrth wenu, roedd moment arall i'w difaru wedi'i chreu. Petai nhw heb wenu, ond yn hytrach wedi rhuthro'n syth allan eto. Mae'n bosib y bydden nhw wedi cael cyfle i siarad ag ar ei ben ei hun. Ond erbyn iddyn nhw gyrraedd y cyntedd, roedd Oncl Mawd eisoes yn siarad â Steffano. Wn i ddim pa fath o frwshdanedd sy'n orfod â chi, meddai Oncl Mawd yn llawn ymddiheiriadau. Felly fe ddos i ar rhai hynod galed a mae dyna'r math sy'n orau gen i. Mae bwyd periw yn tueddu i lynu yn y geg, felly mae angen brwsh sbar arnoch chi bob amser. Rwy wrth fy modd gyda brwsh hynod galed, meddai Steffano. Roedd ei eiriau wedi hanelu at Oncl Mawd, ond ar yr amddifaid roedd yn edrych a'i lygaid sgleiniog. Gai nôl y canŵ i chi? O gore, atebodd Oncl Mawd,
ond does dim disgwyl i chi ei gafio ar eich pen eich hun. Rho hewch gael Ystafell os gweld i fod yn dda, wneud di claws. Cwmawd, dechreuodd Violet. Mae gyda ni rhywbeth pwysig iawn i'w ddweud wrthych chi. Rwy'n gwystiau i gyd, meddai cwmawd, ond cyn i chi ddweud dim, gadewch i mi ddangos y chwistrach yma i gadw'r gwenyn meilch draw. Rwy'n mor falch fod Kraws wedi darllen mor drwyadl amdanyn nhw, achos os byddai'r un chwistrach arall wedi bod yn werth taten. Twriodd cwmawd trwy un o'r bagiau a gafiau, a safodd y plant yno'n ddi amynedd. Dyma fe, mae'n cynnwys rhyw gemegyn. Cwmawd, meddai Kraws, all hyn ddim aros. Kraws, meddai cwmawd, ei eiliau'n codi mewn syndod. Mae'n beth anghwrtais iawn i dorri ar draws dy ewythr pan mae ar gonnol siarad. Nawr rho help i Ystafell dar canŵ, ac fe gawn ni siarad yn y man. Och neitiodd Kraws, ond dilynodd Ystafell at y canŵ. Rhoddodd cwmawd ei holl fagiau siopiau i lawr, a throi i edrych ar Violet. Nawr, beth o'n i ar ganol ei ddweud, mae'n gas i anghofio pethau. Y peth pwysig sydd dan ni i'w ddweud wrthych chi, dechreuodd Violet, gan edrych allan trwy'r drws i gyfeiriad y jeep a'r canŵ. Yn sydyn, sylwodd fod Ystafell wedi oedi wrth y perthi, gan estyn y gyllell hir o boced ei got. Dawyd y llafn gan belydrau ola'r dydd, wrth i'r halew fachwyd. Ffrachiodd fel goleudy. Ffrachio i rybuddio llongau ei bod nhw'n agos at dir creigiog fydd goleudy fel arfer, fel y gwyddoch chi rwy'n siŵr. A rhybydd oedd y ffrach ar lafn y gyllell hefyd. Edrychodd Kraws ar y gyllell, yna ar Ystafell ac yna ar Violet. Edrychodd Violet ar Kraws, yna ar Synnu ac yna ar Mawd. Edrychodd Synnu ar bawb. Yr unig un na sylwodd ar ddim oedd cwmawd, oedd yn dal i barablydd o'i hun am wenyn meirch Peryw. Y peth pwysig yw, ceisiodd Violet egluro, ond yna aeth yn fyd. Dywedodd Ystafell yr un gair. Doedd dim angen iddo. Gwyddai Violet, petai hi'n dweud gair yn rhagor am Ystafell, y byddai hwnnw'n brifo'i brawd ar yr union. Roedd gelyn penna'r Baudelairiaid wedi danfon rhybydd clir heb